Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces yog sawv ntxov ntawm peb zos no, tsam no tsis ntxov lawm, rau qhov nag hmo wb los txog lig heev na yom, wb los txog 12 moos, 12 moos tab sis kuv tseem los ntes kab npauj tom kuv qhov rooj no na. Ces wb lub tsheb ces los nres qhov ntawm no, coj nres no ces tseem tsis tau thau khoom li rau qhov sab dhau thiab. Cov khoom no ces nws ntau ntau thiab yom, ces cia kom pom kev ces mam li thau no ces wb tseem tsis tau thau na, ces kuv yuav mus pem kuv tus nyab thiab tus nus nkawd seb nkawd ho, seb lawv npaj li cas lawm ces tej zaum hnub no peb yuav pais teb na. Thiab tsis paub tias yog ua cas ne yom, ces kuv los txog tsev no ces kuv ho khaus khaus tes khaus, yog yus kov kiag dej thaum twg ces khaus khaus na ces kuv yuav mus txhaj ib qho tshuaj rau kuv mam li mus teb na, rau qhov tsam mus teb ces tsis khoom los lawm, los yog ua tsis tau na yom. Ces kuv yog tus nyob rau tog zos tom es lub pab roj no na. Ces kuv twb tuaj nyuag qho deb tsawv tom kuv lub tsev tuaj na. Kuv mus mus kev ces muaj ntsis co na. Cov me phooj ywg, nag hmo kuv los wb los mas los los nag wb maub, wb tiv nag wb tseem maub hmo ntuj thiab xwb mas los los nag cuag li wb kam los tau ob hmo diam ne yom, ho nruab hnub ces wb ho los khuam rau nram Kas Xis, rau qhov tias thaum wb los txog Kas Xis ces wb lub tsheb puas na yom, ces wb tseem ho los kho wb lub tsheb rau nram Kas Xis ces wb los nyob ib hnub nrad ces ho tsis los nag na, ces wb kho tau tsheb wb pib los ces rov qab los nag dua. Ces los los nag wb mas yog nag qawv los xwb na, tab sis los txog tsev no cas peb lub no ho, tom peb zos no ho tsis los nag thiab, ho los me me xwb. Txoj kev yuav nce los mus pem kuv me lawv es zoo li no xwb, kuv cas caij tau tsheb cas nqis los na, thiab lawv tsis khoom tuaj nrog kuv tsaws kuv tsheb cas nqis saum tsheb los thiab na. Kuv tsis tau tsheb pais hoo mov tib pais tom Xu Xav Las kev nkaum no. Kuv niam lawv nyob ib nyuag qho siab zog pem toj no ces ntuj los nag thaum twg ces tsheb nce tsis tau li na. Nej ntsia txoj kab tsheb no xwb, haib tiag tiag li. Ces yog yus siab me thiab yus ntshai ces yus caij tsis tau li na. Ua cas nim no wb los ntuj los nag tag npaum luaj, cas los txog no nag ho li no ne, nws tsuas los me ntsis xwb nws tsis los loj na, no ces av ntub tsis thawm li na. Tuaj txog rau pem kuv me lawm na. Lub no ces yog kuv me yau lub na. Peb lub neej no peb muaj ob tug niam, ho kuv me lub yog lub daj tom no ne yom. Kuv me lub yog lub daj tom no, ho lub xiav no ces yog kuv me yau lub. Tab sis kuv me yau ho tsam no ces kuv rau tim ob niam txiv tom es ua kuv qhov teb ntawd na. Yog kuv caij lub tsheb khaub hlab ntawm no, kuv tuaj mus txhaj me ntsis tshuaj tom Xu Xav Las no yom, tom clinic no ces kuv tuaj rau ntawm ob niam txiv daum es lawv ua qhov teb no kom npaj hnub no peb mus teb peb yuav pais cog ntoo no na, rau qhov lawv tseem tshuav kuv me ntsis nyiaj thiab, ces kuv yuav kom lawv nrog kuv cog ntoo no na, ces kuv yuav mus pem lawv tso. Tsam no ces huab sawv hav na, sab tim es tog zos Hmoob nyob ces pos huab niam xwb. Sab tim lawv nyob no mas, yog yuav muab hais tiag mas sab tim lawv nyob no nws yuav ntxhab dua sab tim Hmoob nyob na yom. Sab tim Mab Daum nyob no ntxhab dua sab tim Hmoob nyob na. Daum tej txog nquag thawj es txiav tau tej nram tej niag pawg taws zoo nkauj tiag tiag. Lawv rau lawv tej taub maum rov qab kev qaum kev no mas lawv tu zoo tiag tiag na, thiab lawv cog kas fes tej no tib si yom. Kuv tsheb ces lub no xwb na. Lub no ces thiaj yog lub caij ntuj nag no ces pab tau yus mus txog qhov, tab sis nej ntsia kuv tsheb qias neeg tag npaum no lawm. Ces tsis los li no twb tsis yog kuv lub thiab no, tsuas kuv tus aib nkawd lub, kuv tus nus lub xwb. Nws kho tau ces kuv caij tau lub no, kuv caij tas li thiab na. Lawv xyov yuav cas thiaj tau ib lub tsheb zoo caij os. Kuv yeej muaj ib lub tsheb cav Thaib kuv nyuam qhuav yuav tau ob xyoos no thiab, tab sis lub ntawd ces kuv ho muab cia nram Vias, kuv nyuam qhuav thauj los nag hmo thiab na yom. Kuv qhuav thauj los tsev los txog nag hmo twb tsis tau nqis saum tsheb los li na. Tab sis lub ntawd ces ho xav tias yuav cia tau caij nyob pem tsev no xwb, yuav tsis xav caij mus kev phem no na. Txom nyem kawg thiab lawm. Lawm, kuv mas khwv tiag tiag lawm, tsam no kuv twb tseem tsis tau tu kuv lub vaj lub tsev no thiab, kuv cov khoom mas tseem ua pawg lug no. Yog kuv mus kiag qhov twg lawm ntev loo ces kuv niam tsaws tsis tau tej khoom no rau saud na yom, ces kuv niam lawv cov khoom ces txawb pawg lug hauv av no xwb na. Ces kuv mam li, o, xyov yog leej twg txawm siv hu kuv sab nraud tuaj thiab. Ntsia tag kis no kuv maj tiag tiag, kuv noj mov, kuv hau kiag zaub no ha. Xwm khawm qhob mas ni me. Vam no ces tseem muaj rooj muaj tog, muaj tej niag taus lij los muaj tej niag hu tej nyuag txhua tsav txhua yam li na. Ces kuv twb yeej muaj ob lub tshuab txawb qhov no na yom. Ob lub no ces yog kuv ob lub tshuab no, ob lub khwb khwb phuam no na. Ces haj tseem tshuav ob lub kuv qhuav thauj nram Vias los thiab no ces xyov li lauj, kuv cov khoom nram Vias tau ib nta tsheb diam thiab, xyov coj txawb hauv no yuav txawb qhov twg li. Rooj tog ub no cov kuv xav xav nram Vias ces kuv thauj tag nrho los tib si npaj no li thiab no yom. Los tseem thauj tsis tag thiab, tseem tshuav ib co rooj, tshuav ob peb lub rooj thiab ob lub thoob thiab, tshuav tub yees thiab kuv twb tsis thauj los na. Cov ntawd ces pem no ces yeej muaj thiab siv tsis tshua heev ne yom, ces tshuav kuv tus nus nyob nrad ces kuv ho muab nws tso rau kuv tus nus siv ne yom. Ces kuv tej me tais diav kuv twb tsis nqa los li thiab na, ces kuv nqa kiag kuv ob lub lauj kaub ua zaub ua mov los thiab xwb ces lawv ti mus no. Ces tseem ntxiv ib lub tsheb cav rau qhov no thiab ces xyov yuav ua cas li, kuv lub tsev no kaj tias tau kiag ib txoj kab nas xwb na. Los nej cov saib kuv tseem ho muab tsom tsom tau es khib nyiab ntau npaum li no los nej txhob xav li cas thiab nej ho txhob nyuaj siab na yom. Txhob nyuaj siab rau qhov kuv yog tus nyob kuv twb tsis nyuaj na. Ces nej txhob xav li cas na, los muab tsom tsom li no rau sawv daws saib os hais tias kuv ces nyob tau txom nyem thiab ti npaum li cas na. Kuv lub nyuam tsev no me aiv dhau na yom, kuv lub nyuam tsev no nws nyuam qhuav dav 4 mev thiab na. Dav 4 mev ho ntev 8 mev xwb ces kuv ho tseem txawb txaj li no, kuv tseem muaj kuv cov ntaub ntau ntau na yom, kuv cov ntaub ntau ntau kuv txiav khaub ncaws tsis tag ntawd tseem yog kuv muab sau tag rau pem kuv niam lawm thiab. Kuv ho muab kuv lub tub rau khaub ncaws nqa mus tso pem na, txhob yog li ntawd ces hauv kuv lub txaj no los yeej puv nkaus ho tej ntawm no los yeej puv nkaus li na. Lawv twb tseem muab kuv tej nees os, tej tub os, tej ntaub tej nqa pem kuv niam lawv tag na, ces tshuav daim txiag ntsia lub nees nyob qhov no xwb. Ces txom nyem kawg thiab lawm. Lam muab tsom tsom no rau sawv daws saib thiab nyob nyob lwm hnub kuv ho xav saib no los kuv thiaj tau rov qab los saib tias lub xab phaj no yog lub xab phaj thaum kuv tsis tau thauj kuv cov khoom nram Vias los es kuv tsis tau tu kuv lub tsev na. Nej ntsia hauv tej qab rooj no nkev ntawv puv nkaus no yog kuv niam cov khoom muag na. Cov no ces yog kuv niam cov khoom muag. Lawv cov laus no mas lawv kuj kub xim khoom thiab lawm. Cov nkev ntawv hauv no yeej tsis yog hais tias niam tseem tshuav puv puv txhua txhua lub li na, muaj ib co ces twb tsis muaj lawm thiab na yom. Muaj tej lub ces nws twb thau khoom muag tas tab sis nws kuj tsis pov tseg nraum zoov thiab, tseem ho muab tso rau hauv no thiab. Ces yuav yog yus los nrog tu thiab yus yeej tu tas li mas thiaj li na. Ces nej txawm pom kuv lub tsev zoo li no los nej txhob xav luag kuv lawm. Yeej tag tswv yim hais tias lub tsev ti dhau tsis paub muab nws ua cas li na. Thaum twg yog kuv tu no ces kuv thiaj tu tau ib nyuag es du me ntsis hab yom, ces yog thaum twg kuv ho mus teb ces kuv niam nyob xwb no ces Lawv cov laus ces yog tias cov nkev ntawv no ces hnyav ces lawv kuj tus tsis laib na. Lawv tus tsis tau thiab ces lawv cia muab tso pawg lug li no na. Los rau ntxiv rau ntawm teb qe no, lub thawv teb qe no yog lub thawv nti hnab nyees nyuam yaus noj qhob noom thiab. Tus kuv niam twb tsis kam tso nraum zoov thiab rau qhov tso nraum zoov ib hmo tag kis nyuam yaus tseem muab cab thiab twb tsis tau lub los rau thiab ces kuv niam tseem muab ntiv hauv tso tsev no thiab na. Twb ti npaum no los tseem npaj lub txaj no tej thaum sab sab tuaj pw sau si thiab no ces lawv tsis yog yooj yim kiag na. Kuv lub neej no mas ntxhov tiag tiag. Lub neej xab phaj sab nraum no los ntxhov, hauv yus lub siab lub ntsws los ntxhov tshaj plaws li. Thiab tsis tas ntawd kuv ho yog tus nyob ntawm kev ces txhua yam ces lawv yeej nqa coj los tso rau ntawm kuv no tag nrho xwb ces hauv tsev no los li ntawd, nraum zoov los li ntawd. Yog kuv tus ntxhais tuaj sab, koj tuaj dab tsi os? Twb yuav khawb noom. Ua, cas wb tsis sib ntsib ntev luaj li los? Koj puas nco kuv? Nco kawg. Puas nco tiag mas? Tsam no ces npaj npaj tau rau saum tsheb no ces twb yuav rov mus dua thiab na. Ces tseem yuav mus thauj peb cov yas rau hauv saum tsheb no thiab tso. Hnub twg peb npaj tau ces yeej tsum yog tav su peb thiaj tau mus teb na. Lawv kas fes ces loj tshaj plaws li, maj maj cog kas fes li thiab os. Kas fes mas loj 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 nplooj dav vees xwb. Ntau li ntau na, hauv lub vaj no ces ib co npaum li no, ces tseem tshuav ib pawg qhov no thiab lawm. Xyoo no peb ua kom peb nplua nuj los ua kom peb nplua laus ne. Ha, cov no yog lawv nyuam qhuav xa tuaj los? Pes tsawg phav, pes tsawg puas? 300 los? Ua li ntawd. Ces niam laus tab tom de taub thaib nqa mov peb yuav coj mus noj na. Ces lawv rau pem no na, kuv cov kas fes ces tseem yog cov pem no thiab, kuv cov kas fes yog cov hauv no na. Ces kuv cov ces twb loj tshaj plaws li thiab. Zoo li no tag li. Thaum mus thaij ze ces tsis pom lawm. Zoo, khwv tiag tiag, xyov xyoo no mas xyov yuav khwv npaum cas li. Tseem tshuav kas fes thiab tsis tau cog thiab. Ib ntsaig kuv cov khoom li no, thauj kuv cov khoom no tawm los. Cov thiaj tsis ntub, dej si laws saud los xwb es cov thiaj tsis ntub. Cov ko mas tseem ziab tau, xyov kuv cov ntawd hauv kuv lub hnab, kuv lub nkev ntawd no puas tau li. Tawb cub mov ces muab tso tom no ntej os. Yog tawb cub mov, hnub no kuv yuav kis kis no. Lub hu ne. Yim hnab li, plaub hnab. Hnub no kuv lub xab phaj tsev ces zoo li no na. Kuv rov qab los tu kuv lub tsev ib lwm ntxiv tso, rau qhov tias kuv rov qab thauj kuv cov khoom nram Vias los ces nws ntau ntau thiab nws ti ti rau kuv heev ne yom, ces nws tsam chaw dhau na. Ces rov qab muab cov qhob noom no kho tus zoo zoo dua thiab thiaj li tsis ti ti na. Ces kuv mas thaum ub kuv ua ces kuv kuj peev tsis txaus ces kuv ua tau ob lub rooj no ne yom, ces tsam no ces pheej lob ntxiv lob ntxiv thiab ces khoom los ntau thiab. Yog thaum koj ho yuav tau qhob noom los ntau ntau pawg lug no ces tsis muaj chaw rau li na. Hais tias hnub no kuv yuav mus teb no tab sis kuv tsis mus na, kuv cov khoom no ntau dhau ces kuv los tu kuv cov khoom no tab sis kuv ua ib hnub no tsis tag thiab na. Kav kav kuv sab tiag tiag li lawm, mob duav mob ceg tag li os. Tsis tag li ntawd los tseem tshuav kuv cov khib nyiab nyob ntawm av no kuv tseem tu tsis tau tiav thiab na yom. Tab sis lawv tsam no sab dhau thiab twb yog 10 moos na yom. Nej paub tias kuv cov tshuab no hnyav tsis hnyav thiab kuv cov rooj loj loj npaum dag dag npaum no, kuv ib leeg xwb kuv muab cab thiab kuv cov khoom no kuv muab tshem tag thiab. Khoom puv tsev tag ces kuv maj mam cab ib qho zuj zus, cab ib lub tshuab zuj zus, ib tog tshuab zuj zus, maj mam muab lev tau maj mam muab cab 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 swb swb xwb, sab tiag tiag. Ces lub no yus tsis muaj tus txiv nrog yus nyob yus mus txom nyem tag npaum lub no lawm. Ces tso me hauv kuv lub txaj nej saib na. Nej saib kuv lub txaj seb khoom puv nkaus ti nkaus ntawm es rooj pais no ces kuv twb tsis tau tu li na. Ces tsam no twb 10 moos tawm lawm kuv twb tsis tau noj hmo, kuv tseem hlab tau ib pob mij xwb, tseem yuav noj mov thiab twb tsis tau ntxuav tes da dej li na. Tsis tau ntxuav tes ntxuav taw tsis tau da dej li os. Sab tshaj plaws li lawm thiab. Kuv cev khaub ncaws no ces zoo nkaus nag hmo peb kuv los tiv tiv nag ces zoo nkaus nws ntub na yom. Yeej ntim hnav yas zoo tab sis mas los nag hlob dhau thiab, cas nws ho zoo nkaus li nws pheej muaj ntsis ntub noo noo tsawv na. Nws kuj tsis ntub ntub thiab tab sis koj yeej xuas kiag koj xwm tau tus nws txias txias nkaus li yog es nws yeej noo noo ntub tsawv na yom. Ces kuv thiaj li muab rau lub hauv no hnav na. Ces hnub no los ntuj tsis tshav thiab ces tej zaum kuv cia nws nyob nws li no kuv muab ib lub hnab yas los looj rau xwb. Ces cia nws nyob nws li no, khwv tiag tiag lawm. Lub neej no ces yuav txawj ua tau tej lub neej txom nyem siab ntsws tag npaum lub no. Tag kis ces kuv twb maj maj hnub no lawv twb muab kuv cov yas thauj mus teb tag na yom, thauj mus rau tim teb tag ces tag kis ces kuv twb maj maj yuav mus ntxov ntxov thiab no tab sis cia saib tag kis kuv npaj puas tau ntxov li cas na. Thiab tsis tag ntawd los tseem tshuav kuv cov khoom hauv kuv lub txaj no, kuv tseem tau muab tu na yom, kuv tsis tu ces kuv tsis tau chaw pw li na. Thiab yog kuv tsis tu ces kuv niam lawv tsis paub tuaj nyob tuaj pw li lawm ces kuv yuav tau muab tu rau es kuv niam thiaj tuaj zov tau kuv lub tsev no es lawv thiaj muaj chaw pw os. Ces kuv ces khwv tiag tiag lawm. Lub neej ib txhais yim neej no ces thiaj txawj nyuaj siab, leej twg zoo li yus mas leej twg thiaj nkag siab os. Kuv lub nyuam tsev me me aiv thiab ces kuv niag lob lob khib nyiab thiab ces kuv tsis tau kev nyob li na yom. Ces tom ntej no tej zaum xyov kuv tseem ua li cas li na, xyov lub rooj ntsuab ntsuab no raug txiav ib yam los xyov yog lub tub rau khoom nram no thauj tawm hauv tsev no mus li na. Tsis paub li thiab tsis tag ntawd los kuv twb tseem tshuav kuv twb tsis muaj lub tub rau khaub ncaws thiab kuv cov khaub ncaws muab ntim hnab yas nqa los xwb, teb chaws no ncho ncho pa thiab xyov yuav hnav li cas li os. Los muab tsom tsom no rau nej saib na, hais tias txawm zoo li no ntsia dog dig no xwb os, yog yus ib leeg ces yus ua ib hnub ces sab tshaj plaws li na yom. Tag kis no muab tsaws tag los ces lawv ho pais teb lawm ces kuv cov khoom no ho, kuv cov ntawv tej ub no ntub ntub nag ces kuv ho muab ziab thiab. Kuv ho los tu kuv cov khoom no rau qhov peb muab tsaws los puv tsev tag ces tshuav kuv niam lawv nyob ces ntshe lawv yuav tsis paub tu na yom, thiab lawv tsis paub nyob na ces kuv thiaj li los tu ces kam kam ib hnub luaj no ntshe kuv tseem tu kuv cov khaub ncaws thiab tag thiab kuv mam pw ces ntshe kuv txog txij kuv pw ntshe 12 moos 1 moos tej na. Ces kuv ces sab tiag tiag tsam no ces twb tsis tau noj hmo ces hais lus tsis nrov li. Lawv nrog kuv noj mov tsam no ces twb lig lig na yom. 10 moos 30, 10 moos 11 moos tshuav na, kuv mam los noj mov lawm. Tsam no kuv tshaib mov kuv hais kuv tej mov loj kawg na. Tab sis xyov kuv puas noj tag li os, tag kis no kuv nyiam tseg daim nqaij qaib no rau kuv. Ib hnub luaj no kuv xav mas tsis tau khoom noj mov li na. Ntxuag kuv tais mij no lawm, kuv xav hais tias tsam no tshaib tshaib plab tej zaum yuav noj tag mov no no tab sis cia saib noj puas tag na. Tsam no luag tej pw ntsiag tag tab sis kuv tseem tsis tau noj hmo na yom, kuv tseem tsis tau noj hmo, kuv tseem ua kuv tej niag hauj lwm. Kuv tu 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 tsev ib hnub no ces sab tiag tiag lawm, tsam no ces kuv hnov kuv ob sab ceg ces mob loog laws thiab mob duav tshaj plaws li os. Kuv cov khoom no ntau npaum li no tab sis kuv ib leeg tsaws xwb na. Tsis yog kuv tsaws na, kuv tsaws tsis tau li, kuv maj mam muab cab mus mus los los.